Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, лераме бусалба вежарий, йижарий, шуьца къамел деш верг ву Дауд. Видео яккханза, бой чукхоссанза дуккха хан яьллера, бакъдерг аьлча. Тахана хьолах марха а дӀадели, хӀинца Ӏуьйкъе хуьлушшехь аьлла, короче. Бой яккха хьагулбелла бу хӀара кӀентий, стяг Победы аьллачарна дуьхьал ловзуш ду тхо хӀинца. Кхин хӀун эр дара? Мел дукха хан яьллера, цхьа кӀирий даьллера со ловзуш. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Цхьа жимма аьлча дуккха гӀо ловза там бу сан, хӀунда аьлча ловзанца дуккха хан яьлла. Раунд начался. Аш тидам бина ца бина ца, сан ловза ца ло практически. Хьал ца воккхуш, ас цхьа уьш, ас цхьа уьш чу а дойзан, ас уьш ван ма битина, шайла чу ма вочу, ца гӀайгӀа. Ай, кӀентий, со просто наблюдать деш Ӏаш ву, магар бат дӀаеш ву. Мощный игрокаш бу хӀинца. Так, Сидори бесит. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Так, лево. Полечить беру просто. Ишка ара хорошо. Да, да, эса. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Защитите коды запуска любой ценой. ХӀокху кӀентан суна цхьа а ца кхочуьйтуш, я со цхьанне а ца кхочуьйтуш. Чекхйоккхуш ю хӀара бой, раунд дӀайири. 17 до. Просто игрокаш нисбелла соьца. А? Первый чу вина шун, первый. У, сов. Кишка чу алца, та варес. Кишка чу алца. Кишка чу арес, рес, кишка. Кишка алха рес. Ца кхиъ. Цхьа мер ду шуна, ягӀийта. Хьалавада, Настюн. Ибо. Если граната там была, а мы Читу, читу, момент, давай. Давай. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил всех наших бойцов. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Пал яьккхина йолу киртик, дӀаяьккхина, полный. Прикрыть, вот, цхьа ву йоккхуш. Снайпер мича ву? Бля, Макс, хрена. Лаха, больше не спускаю. Алло, алло. Лево, алло. Раунд проигран. Наша команда разбита. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Ва алейкум ассалам. Раунд начался. Дика ву со. Юнус, хьо вуй? Юнус. А. Вона ма бац. Дадик буьйсиг доцу виссо ас ма ву. А, да. Ма тоьхна, ма тоьхна. Ма хьуна тоьхна. Аса хьуна ца тоьхна, сайн тоьхна. Муха ю? Валла, вац. Алхьамдулиллах, дика муха ю? Нормально, нормально. Гуш бо, пас бо. ТӀе шу камикадзе, шу нацу да. Леш ю сих, сих. Ламали. Ай, да, дика же. Дийш, сажа, пес. Ну, сажа, пес. Верните коды запуска на базу. Мича бу, олуш информация, лай. Ош бержан бу. ДӀайовде, короче. Да, курятник, снайпер. Курятник, это леса, что ли? Шу хьажа, лев? Коды потеряны. Али, на лету, видно, видно. Ещё я ХП наехал. Да, ага. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил всех наших бойцов. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Снайпер. Раунд начался. Снайпер. Замбек, ай бандит талари тера да чует нет. Деру. Давай. Юнус валари. Юнус. Да, там ох. Подожди, я тебя вылечу. Юнус просто хилли да, короче. Верните коды запуска на базу. Шалт печ, катан. Коды потеряны. Юнус, а хэш вон, если чё. Верните коды запуска на базу. YouTube чу вистхилала, YouTube чу хир вон, шуэдра. Короче, куда хайшан, хьадию клан. Раунд выигран. Мэтта чат бая. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Мишти юса, метташ бац. Раунд начался. Да, вот ты мать ясно. А, ой, вистала шей куяне або. Меня не снимай. А чего фо, плане, ладно, хатте. Короче, йоу. Хатте, хоккола, ду усай динна ду. А ты о, буёла усаву. А ты хаве, ну я, а ты я. Нага, нага, а? Пала хуй, а. Да, мархна то, дина, биккало, золото. Виш, да, да, хоккола. Это, да, ты секунду. Йоу, сабади. О, хезерон, полностью. Хоу, соу, соу, йоу. Аса машош лело. Халиф. Ох, чунги, чунги, короче, ишта. Ассаламу алейкум, ишта авал кой чунга. Йоу, хезерон. Телерадио, моя. Марто, саб. Мы проиграли. Противник уничтожил нашу команду. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. КӀентий, хаза дац. Раунд начался. Валла, да. 3-0 хьадаьхкина. Цхьа буьйгӀа тӀехьа ма кхийти аша. Зим, как можно? Ламис волта, Усман, ламис волта. АгӀо, бома бизи. Вторую еш дукху шу шуьга. Вижен, хума, вижен. О, ночью, как раз вижен. Ресно, твой. Вижен, гӀилба вези бой, ва. Да, вижен, твой. Давай, давай. Опасно так. Юля, вижен, гӀилба вези бой. Снайперик ша ва, окей, чашу. Ну, ва. Нохчо лабру, аьлла. Ама бизиц. Ма. Сих мало, сих мало. Ия, вон, вон, шесть ступеньки шорчи. Верните коды запуска на базу. Коды запуска потеряны. Коды запуска взяты. Все враги убиты. Раунд выигран. Дауд. Ой. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Дилан ад гилеон. Раунд начался. Да ну. Любое время дӀахеталур волуш. Да, вот ресси, ресси. Хьажал, йо, дӀавижи, йо. Вижа дахла ма вижа. А, хьо вари аьлларг. Кхин вала, сан ламру ву боху. Уже дӀавижа. О, кочел ча, кучка, гранат вас, гранат вас, кочел чо. Я моя, да. Амрудин чогир тма гири. Хьалваккха, хьалваккха, со рес, рес, рес. Один палец. Вентиляция. Ой, да, вот прям. Сия, юкъа тӀе тӀехь дера лон, короче. Да, вот, спецоперация. Лаха, лаха, сия, тӀе тӀехь. Мы проиграли раунд. Противник уничтожил нашу команду. Ход бояться, цундуьхьал. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Это, чё, ремонт. Раунд начался. Юнус, ай-яй-яй. Адыки вар. А, хую? Я, хьасан вала, да. Оглушал чуьйц хьанига. Второй этаж, уровень, да. Второй этаж, это хвастик, не помню, что там. КӀентий сих ца луш, паргӀат. Первый этаж, да, вахта. О, опа. О, Асланбек. Латина, латина. Вот, поеду там. Латина. Хов тӀе, ушун домик, хов тӀе. А, бог вон, да, вот. Блин. Да, вот туда летел, а, да. Медик хьаца эца. Я вам возьму. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Как ты классно специально проиграли. Слили, ба. Хезий шуна, медик минус яхал, чу ма дац, дац. Рейши хезий. Юляш яла, яц. КӀант ма ву Юляш. Юляш, а ты кӀант, а, я?